Kod jače zaraženosti pčelinjih društava varoom javljaju se pčele sa zakržljanim ili deformisanim krilima ili pak nekim drugim nedostacima. Ovo se najčešće događa u drugoj polovini leta i u jesen i siguran je znak da je život pčelinjeg društva ugrožen. Uzročnik ove pojave je virus deformisanih krila. Ovaj virus je često prisutan u košnici, ali njegovo aktiviranje izaziva varoa destruktor, kada svojom sisaljkom probije mek hitinski omotač pčele ili lutke. Virus se sporo multiplicira, tako da veliki broj pčelinjih lutki preživi, ali sa nedovoljno razvijenim delovima tela. Jedan broj pčela čak nema vidljivih nedostataka i deluje normalno, ali se njen životni vek znatno skraćuje, naročito ako je to zimska pčela. Često je šareno i uginulo pčelinje leglo i propadanje pčelinjih društava povezano sa delovanjem tog virusa. Glavni način suzbijanja tog oboljenja je suzbijanje varoze pčela, odnosno održavanje broja varoe u količini koja ne škodi pčelinjem društvu. Poštovani gledalci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posjetite www.poljoprivrednaemisija.com.